По 100 рокох жени ше виборели за право гласа, образованє, же би ше титули и занїманя вигваряли и у женским роду, за право на роботу и за право на вибор, гварела нєшка у Скупштини Автономней Покраїни Войводини Мая Седларевич, координаторка Женскей парламентарней мрежи, и додала же ше борба за права муши предлужиц и на тарговищу роботи. Окремну увагу треба указац здравю женох, а тиж бешедовац и о насилстве у фамелиї. Žene žrtve porodičnog Жени котри жертви насилства у фамелиї нє лєм тема зоз котру треба же би зме ше занїмали у явним дискурсу, алє топ тема муши буц превенция того насилства. Нє лєм же би ше витворели законски рамики, алє и же би ше закони дошлїдно применьовали, же би и полиция и правосудство могли ефикаснєйше робиц свою роботу. Конференцию отворел предсидатель Скупштини Автономней Покраїни Войводини Иштван Пастор, котри повинчовал Медзинародни дзень женох и визначел же є горди на Женску парламентарну мрежу пре енерґию котру дава же би ше родней ровноправносци давало вецей уваги и у каждодньовим живоце.